Elimde T-Tek'in dijital multimetresi var. Modeli ise DT890DL. Bunun paket açılımını yapacağız. Şimdiden iyi seyirler. Evet, multimetremizi kutusundan çıkartalım. Bir adet kullanım kılavuzu. Bunları göstermeye gerek bile yok. Multimetremizin kendisi. Şöyle alalım. Şurada bir bölüm var. Burada bağlantı proplarımız. Burada da ısı ölçmek için kullanacağımız proplar. Şu kutuyu yerinden kaldıralım. Evet, 3 parça ürün çıkıyor. Şurada bir pil yuvası var. 9 voltluk bir pille çalışıyor. Şurada bir ayağı var. Şu şekilde rahat bir kullanım sağlayabilmek için. Şurada bir adet ışığı var. Hold tuşu yok maalesef. Anlık ölçüm hafızası yok. Ama birçok farklı özelliği mevcut. Bunların hepsini kısaca bir anlatacağım. Multimetrenin daha detaylı incelemesi için kartlar bölümüne gidip üst tarafta bir yerde kartlar bölümüne gidip oradan da tam detaylı incelemesini görebilirsiniz. Bu sadece paket açılımı ve yüzeysel bir inceleme olacak. Şimdi bunu şöyle görüyorsunuz muhtemelen. 1000 volta kadar sizi koruyabilecek sağlamlık ve yapıdan oluşuyor. Şöyle uçlarını çıkartalım. Öncelikle şundan bahsedeyim. Şimdi burada 4 adet giriş görüyorsunuz. Şu kom kısmına siyah takacağız. Şöyle. Ve direnç, diyot, kapasitör, AC ya da DC akımlar için kullandığımız bölümde şu bölüm. Ölçmek için kullandığımız bölümler bunlar. Amper ölçmek içinse burada 200 miliampere kadar ölçümleri burada. 20 ampere kadar da ölçümlerini şu proplardan yapıyoruz. Siyah yerinde sabit kalıyor. Kırmızıyla ölçeceğimiz komponentın değerini bilerek ölçmemiz gerekiyor. Yoksa cihaza zarar verebiliriz. Şimdi özellikle AC ya da DC akım için kullandığımız bölümler bunlar. Direnç ya da kapasitör bölümleri bunlar. Bu bölümden yapıyoruz onları. Şimdi komutatörümüzden sırayla şöyle bir üzerinden geçelim. Öncelikle komutatörümüz off bölümünde bazı multimetrelerde bu tarafa doğru çevirdiyseniz burada da off görebiliyorsunuz ya da bu tarafa çevirdiniz burada da yani kapanış bölümü görebiliyorsunuz ama burada tamamen 360 derece çevirebiliyoruz ve tek bölümden kapatılabiliyor. Şöyle ışık özelliği var. Karanlık bölümlerde, karanlık noktalarda ölçüm yaptığınızda gerçekten işinize yarayacak bir bölüm. Mesela burada NPN ya da PNP tipindeki MOSFET'ler ya da transistörleri ölçebiliyoruz. Direnç ölçebiliyoruz burada. Özellikle ısı ölçebiliyoruz. Şimdi onu da birazdan geleceğiz. DC akım ölçebiliyoruz. AC akım ölçebiliyoruz. Onlardan da daha detaylı bölümünde bunları o videoya gidip seyredebilirsiniz. Kapasitör ölçebiliyoruz. Özellikle süreklilik testi diyot ve süreklilik testi için buzzer bölümü var burada. Mesela şöyle aldığımızda buzzer bölümüne şöyle bir bölüm var. Şurada mesela 3 tane gördüğünüz gibi IR tetikleyici foto transistör dediğimiz bölümleri de kontrol ettiğimiz bölüm mevcut. Bu multimetreye has bir özellik. Başka multimetrelerde ben böyle bir şey görmedim. Bu özelliği de çok iyi. Kumanda tamiri ya da foto transistör, IR kablosu tetikleyici cihazları kontrol etmek için bu özelliği güzel bir özellik. Şimdi de ısı ölçeri nasıl yaptığımızı göstereyim. Onu da kabataslak görelim. Detaylı incelemesini muhakkak izleyin. Detaylı incelemesinde gerçekten size büyük faydası olacaktır. Propları yerinden çıkartalım. Şöyle. Burada yapmamız gereken siyah standart olarak eksi anlamına gelir. Kırmızı renkse artı anlamına gelir. Bunu bildiğinizi farz ediyorum. Zaten propları çıkarttığınızda gördüğünüz gibi biraz değişken oluyor ama sıcaklık ölçebiliyoruz burada. Ölçmek istediğiniz yere dokundurduğunuzda daha net sonuç alabiliyorsunuz. Bu multimetre ile bugün anlatacaklarım bu kadar. Umarım faydalı bir video olmuştur. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Detaylı incelemesini lütfen kartlardan izlemeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Evet, dijital multimetremizin paketinden çıkart yüzeysel kullanımını anlattık. Umarım faydalı bir video olmuştur. Multimetremizin detaylı incelemesi kanalımızda videosu mevcut. O videoda gidip seyredebilirsiniz. Abone olmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.